Halo guys, welcome back to my channel. Maaf ya, ada suara kayak surat gitu. Ya, aku skip ya. Nah, jadi aku 24 jam bareng perempuannya. Oke, aku ganti baju dulu. Kita ganti baju dulu, aku skip. Nah, jadi baju aku pakai gitu. Tunggu aku mau ambil duit supaya traktir perempuannya. Nah guys, jadi aku udah dapetin uangnya. Terus aku mau jemput perempuannya. Halo. Halo. Kok kamu baju itu sih? Yuk kamu ganti baju dong. Oke, aku mau ganti baju dulu. Mau ganti baju. Udah nih, aku udah ganti baju. Gimana kamu? Kamu ikut aku ya. Oke deh, yuk. Pakai mobil aku aja. Enggak, pakai mobil aku aja. Ya udah deh. Tahu aku aja. Iya. Oke, skip, aku mau ke repair shop buat nomornya mobil aku. Nah guys, mobilnya udah aku angkat. Nanti aku mau ke mana ya? Ke cafe itu yuk. Iya. Ke cafe dulu. Kita udah sampai di cafe yuk. Tadi di dalam aja. Di sini ya. Iya. Kamu aja. Kamu situ sih. Di sini juga bang. Aku mau beli makaron. Kamu beli apa tuh? Oke, stick. Oke, aku skip. Oke, kita selesai makan. Yuk kita ke mobil. Kita ke Sakuma. Kita udah sampai di Sakuma. Pak, saya mau beli dong. Mau beli petasannya. Sama-sama Pak. Kita pergi. Kita ke tempat bunga. Maaf guys, aku korek langsung lagi karena dia nabrak mobilku. Langsung aja kita ke tempat bunga. Oke, kita udah sampai. Yuk, aku mau beli bunga. Mbak, saya mau beli bunga, Mbak. Bunganya warna apa ya? Warna putih aja deh. Sama-sama Mbak. Aku mau beli kue. Udah sampai di toko kuenya. Mbak, halo Mbak, saya mau beli kue dong. Kue apanya Mas? Saya mau yang apa kamu? Cheesecake aja deh. Ya udah, aku beli cheesecake ya, sama coklat cake. Thank you. Sama-sama tuh. Aku skip. Itu udah sampai di mana mobilnya udah. Yuk kita jadi malam ya. Aku skip. Ini udah malam, udah ganti baju kita. Kita tinggal ke lapangan. Aku malaman lagi 24 jam 2 jam. Oke, tunggu udah malam kan. Yuk kita hidupin petasan.
ke perempuannya kayak dua gitu ya guys. Besok ya guys, nggak boleh lihat. Yuk kita saksikan tuh. Yuk kita masuk ya guys. Ini aku udah makan malam. Jadi laki-lakinya makan cheesecake, yang perempuannya makan sandwich. Oke, lalu itu semua gorden udah kami tutup. Jadi aku mau tidur dulu. Nah guys, kita udah pakai baju piyama. Aku mau tidur dulu. Aku skip. Udah bangun. Udah subuh nih. Kok nggak terbuka sih kontennya? Oke, aku mau mandi. Guys, kita udah ganti baju semua dan kita makan dulu. Ini udah makan semua, tinggal tunggu ya nanti aku buka gorden. Oke, skip. Kita santai dan aku mau ngambil juga nih cheesecake. Coklat. Oke, aku tunggu jam 5. Wah, udah jam 5 nih guys. Yuk kita jalan. Gue nggak mau ikut, ya udah. Ayo. Yuk kamu ikut enggak? Ya dong, aku mau ikut sama. Kalau mau ikut ayo dong, gak usah lama-lama. Iya jangan marah juga kali. Ya udah. Kita jadikan jam 6 ya guys. Ini udah jam 6 guys. Yuk. Di rumah perempuannya. Iya ya, mobilnya di rumah perempuannya ya. Kayak inget aku guys. Guys, skip, aku tunggu jam. Udah jam 7 tuh, Hatsuki udah keluar. Tuh temanku laki-lakinya udah keluar. Yuk, ikut aku enggak? Ke mobil mana? Mobil kamu aja. Ya udah. Aku kelakson ya. Kita mau kemana nih? Beli takoyaki ya? Ya udah, aku mau ke takoyaki. Jadi kamu remet. Aku takut bilang sama kamu. Jadi aku nggak bilang deh. Enggak mau bilang, kamu bilang aja, nggak apa-apa. Halo Pak, saya mau beli takoyaki 2. Sama-sama Pak. Kita sampai kita kalau cuma kerja sampai amat kita beli. Saya beli Coca-Cola 2, lalu dicoba 2. Oke, kasih sama. Kita di rumah. Kita udah di rumah dan mobilnya udah parkir. Yuk kita ke dalam. Aku ya udah deh, terus sini aja ya guys. Bye bye.